Hola chicos, hoy nos toca pilotar aviones. Le damos a comenzar, hacemos la pantalla más grande para ver todo mejor y aquí tenemos el avión. La palabra que vamos a buscar es la palabra limón. Limón. Cogemos el avión y nos alejamos del teléfono porque esa no es la palabra que queremos y seguimos volando por el cielo. Acordaros, la palabra es la palabra limón, no, la palabra sapo no la queremos. Seguimos buscando la palabra limón. Uy, otra vez la palabra sapo. No, no, no. Seguimos por el cielo. Tenemos que ir en busca de una nube que nos trae el dibujo de un limón. Esa tampoco la queremos, que es un teléfono. Otro teléfono. Seguimos volando por el cielo. Dirigimos nuestro avión. ¡Wow! Aquí está el limón. Vámonos a por él. ¡Perfecto! Muy bien, seguimos volando. Ahora la palabra que aparece es la palabra suma. Nos vamos de la paloma porque no queremos paloma, queremos suma. ¿Veis dónde está escrita la palabra, chicos? La tenemos escrita aquí. Seguimos pilotando nuestro avión. La palabra dátil tampoco la queremos. Volando por el cielo. Uy, ahí está la palabra suma. Nos vamos a por ella. ¡Perfecto! Y ahora, chicos, os toca a vosotros continuar pilotando. Fijaros, la palabra que tenemos es la palabra mono. ¡A por ello!